Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Sa lindi gramatin la inn leve avek larantre lekol an prezansiel, enn retour dan bann klas ki bien diferan depi lezot. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion inn akonpagn sa larantre la pou gete si tou inn pas bien. Finn ena premie konsiltasion piblik-prive apre bidze dan Ebene. Minis Finans Renganaden Padayachy inn fer apel a dialog ek kolaborasion pou relans lekonomi Moris. Enn komite avek partnerya piblik-prive finn met an plas pou redefinir stratezi Afrika pou Moris. Bann esanz pou permet tir enn nouvo lapros ki pou inklir prezan avek lavenir vizavi kontinan afrikin. 500 000 doz vaksin Sinopharm inn aterir dan Moris yer aswar. Sa kargezon la pou permet Moris akseler so kanpagn vaksinasion ek rapros avek liminite kolektif. Deor dan Lezip pou liber port kontener ki ti pe blok Kanal de Suez an Mars, apre ki finn konklir enn lakor indemnizasion avek bann propriyeter ek lasirans. Sa lindi gramatin la inn leve avek larantre lekol an prezansiel, enn retour dan bann klas ki bien diferan depi lezot, alor ki COVID-19 inn pas par la. Depi koumansman konfinnman, bann zanfan ti kontigne aprann a distans ek apre enn peryod swa online ou lor televizion, routinn inn repran. Zot inn kapav retrouv zot profeser avek sirtou zot bann kamarad, mem si bizin fer atansion ankor ek pa bliye bann zes baryer. Nou ekout bann zanfan ek direktris lekol. Maman m'a dit de pas avoir peur. Si je sais pas une question, je demande à la prof. Et d'être sage. J'ai plein d'amis. Beaucoup d'amis. Genre, je suis très contente de retrouver tous mes amis. Peryod konfinnman la, kouma to'nn pas sa lakaz? Rakont nou enn tigit. Bien. Mo'nn zwe lakaz. Apre, mo'nn desine, mo'nn revize, tousala. Eski mama, papa finn dir twa kouma bizin fer dan lekol la? Rakont nou enn tikou ki bann konsey zot finn donn twa? E pa koste avek kamarad, met mask kan zanfan vini, apre lav lame bien, met sanitizer. Moi et tous les membres personnels, nous avons mis la main ensemble pour formuler sur papier, bien en avant, on a calculé et on a tout fait pour la rentrée. On est prêts. Les caretakers, les cleaners, les personnels enseignantes et non enseignantes aussi du bureau, on a mis la main ensemble. Comme vous voyez, vous allez voir, tous les personnels sont à l'œuvre pour the new normal. Dan segonder, bann zelev grad 9, EP 9+, 11 ek 13 inn osi retourn dan klas zordi. Enn larantre an prezansiel pou koumans sa nouvo lane la dan kalandriye skoler. Dan bann akademi, bann grad 11 ek 13 inn retrouv zot bann plas dan lekol avek, biensir, enn lot lamenazman. Zisteman, nou lekip ti dan Sir Abdul Rahman Osman State College dan Phoenix, ki vinn enn akademi, ki inn akeyir bann tifi pou lapremier fwa selon nouvo regleman, dapre Nine Year Schooling. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela-Devi Dookun-Luchoomun, inn akonpagn sa larantre la pou verifie bann aranzman. Nou ekout Leela-Devi Dookun-Luchoomun. Li inportan ki nou verifie ki dan tou les collèges, les collèges sont prêts pour accueillir les élèves. Isi a SARO, nou trouve ke pou lapremier fwa, SARO pou akeyir les filles, zot finn pran bann dispozision pou ki ena bann separate facilities pour les filles. Alors, c'est quand même très bien. E mo trouve osi ki zot pran bann prekosion au cas où si jamais un enfant tombe malade, et cetera, avec un isolation room. J'ai vu qu'il y a la distanciation physique, tout se passe bien, mais on est confiant que la journée va se passer comme il se doit et que les élèves vont pouvoir reprendre les études. Alors c'est un peu back to the normal life, malgré le fait que c'est une nouvelle normalité. Dan Sodnac SSS Girls, parey kouma dan bann lezot kolez, respe bann mezir lasante inn konpletman rant dan routinn bann zelev. Zot osi gagn bann explikasion lor nouvo kalandriye lekol avek bann nouvo regleman ki pou aplike. Mem si program la li diferan sa lane la, bann profeser pe ankouraz bann zelev travay ankor plis ek vinn indepandan dan zot fason aprann kan zot pou lakaz, pou prepar zot bann lexame ki pou ena. Bann presizion avek Sarah Ononachi. Apre enn konfinnman dapepre 4 mwa, bann ekolie ek bann kolezien inn regagn zot sal de klas zordi. Bann nouvo mezir an viger, bizin met mask, verifie tanperatir a lantre ek bann zelev bizin observ distansiasion sosial. Osi, bann sal de klas zot mwin ranpli. Depuis hier, j'ai tout mis dans mon sac, mes livres, mes cahiers. J'ai aussi préparé une petite pochette avec tous les trucs comme le désinfectant, mon masque. Je suis très heureuse parce que j'ai revu mes amis, mes professeurs. Le matin, c'était OK. On nous a parlé, on a expliqué qu'est-ce qu'il faut faire ou pas faire, comment il faut se tenir et tout. Les masques avant de venir à l'école, puis gel sanitaire et aussi distanciation sociale, surtout dans les bus. Nouvo kalandriye skoler pe indik bann zour presi lekol pou bann zelev. Bann zour de konze, bizin itiliz zot pou bann devwar ek bann revizion. Ena enn protokol saniter ki bizin respekte. Donk, nou pe travay dapre sa, nou pe respekte tou bann protokol. Nou finn fer bann marking kot lakantinn. La osi, nou pou rasire ki, pandan le rekre, bann zelev, zot debout lor bann marking ki nou finn fer lor sak 1 met. Les choses vont être différentes cette fois-ci pour ces enfants-là. Elles doivent être plus motivées, participer plus en classe et même continuer le travail, être plus autonome à la maison. Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, inn efektie enn vizit de lie o Sodnac SSS Girls zordi. Pou tou bann zelev, rantre 2021 ena boukou defi. Bizin konn organize pou res konstan dan laprantisaz. Bann obzektif pou sa bann zelev la, se prepar zot pou bann lexame ek res an bonn sante, protez zot kont Covid-19. Petision elektoral Surendra Dayal ti devan Lakour Siprem zordi. Bann ziz David Chan Kan Chong ek Karuna Ganesh Balaji inn tann sa kes la. Sa kandida la ki ti perdi bann dernie eleksion zeneral pe konteste leleksion bann ki'nn elir, setadir Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Leela Devi Dookun-Luchoomun ek Yogida Sawmynaden, ki finn fer apel sa kes la. Avoka Surendra Dayal, Met Robin Rambun, inn propoz bann nouvo eleman pou inklir dan repons pou amended plea bann kodefander. Bann avoka bann kodefander, Met Ravin Chetty avek Raouf Gulbul, inn obzekte a sertenn parti nouvo dokiman ki'nn sirkile zordi gramatin. Zot konsidere ki avoka Rambun pe introdwir bann nouvo pwin inportan dan petision elektoral e ki bann kodefander pa pou gagn loportinite kestionn sa bann pwin la. Bann avoka finn debat lor la dan lapremidi. Bann avoka la pourswit inn tom dakor, zot demann zot amann zot repons, ka la pou kontigne dime gramatin. Finn ena kou danvwa enn seri konsiltasion piblik prive zordi tanto dan Ebene pou relans lekonomi morisien. Se enn inisiativ Minister Finans ek Economic Development Board pou asir enn pli bon sinerzi ant toulede parti dan realizasion bann mezir bidze. Sa reynion la ti fer dan otel Hennessy Park e ti prezide par Minis Finans, Renganaden Padayachy, ki inn rekoz lobzektif gouvernman pou atenn enn krwasans ekonomik ki for, swa otour 9% pou lane finansier 2021-2022. Li'nn dir ki inn ariv enn gran tan pou ki pei retrouv enn krwasans robis ek dirab e ki dialog pou o ker stratezi relans gouvernman. Nou ekout bann propo Minis Finans, Dr Renganaden Padayachy, o mikro Abdel Boulaki. Cette initiative s'intègre dans notre volonté portée au plus haut sommet de l'État par le Premier ministre de baser notre relance sur un dialogue continu et efficient entre le public et le privé. Ce dialogue est au cœur de notre stratégie de relance. Nous visons une croissance de 9% pour l'année fiscale 2021-2022. C'est notre objectif, nous devons travailler pour y arriver. Mesdames et messieurs, pour atteindre cet objectif, nous faisons de la relance de l'investissement une priorité. J'ai le plaisir d'annoncer que nous travaillons actuellement sur la mise en place d'un Public-Private Joint Committee. Ce comité placé sous ma présidence sera créé en vue d'institutionnaliser nos échanges et de s'assurer d'un suivi régulier des problématiques que vous rencontrerez. Nous nous réunirons une fois tous les 3 mois. Je souhaite faire de ces rencontres trimestrielles un outil pragmatique au service de notre réussite. Enn komite avek partenarya piblik-prive finn met an plas pou redefinir stratezi afrikin pou Moris apre deziem sesion refleksion ant bann diferan partner a linisiativ Minister Zafer Etranzer. Apre premie reynion lemwa dernie, zordi bann diferan partisipan depi sekter prive inn amenn zot kontribision. Sa reynion la ti prezide par Minis Alan Ganoo, ki'nn explike ki bann esanz pou permet tir enn nouvo lapros ki pou inklir prezan ek lavenir vizavi kontinan afrikin. Plis detay avek Valérie Kali. Pandan plis ki 2 zerdtan, bann kad Minister Zafer Etranzer, bann anbasader par viziokonferans, ainsi ki bann reprezantan sekter prive, finn fer zot konsta, finn avans zot bann propozision ek finn esanz zot bann lide pou enn meyer stratezi afrikenn otour minis Zafer Etranzer. Zot tou inanim pou dir ki Moris bizin explwat davantaz so bann aki diplomatik, so pozision zeografik ainsi ki so konesans di terin pou mie investi marse afrikin. Bann diferan intervenan finn touratour relev bann mankman, antre ot absans bann done, bann infrastriktir inadekwat ou ankor enn mank dexpertiz. Zot finn osi fer par zot bann propozision pou lavenir, antre ot enn meyer koneksion maritim ek aerienn, siblaz sertin marse ou ankor etablisman enn prezans morisienn dan Kenya ek dan Kot Divwar. Sa bann esanz la finn abouti a kreasion enn komite konzwin piblik-prive. Boukou lide inn sorti dan sa brainstorming la azordi, bann opportunities, bann zafer ki nou bizin fer o nivo trade, o nivo investment, o nivo ledikasion, o nivo health sector. Ena boukou, boukou de propozision ki'nn fer e nou pou kontigne pou nou kapav ena enn effective Africa strategy. Nou bizin enn coordinated approach, hein, bizin enn apros koordine, e akoz de sa ki nou fer sa komite ek gouvernman e le private sector pou nou get bann priorite e pou nou pran bann mezir ki nou bizin pran pou nou ena enn Africa strategy ki bien efikas. Lakomision pou bizin degaz enn nouvo stratezi pou Lafrik pou le kour, mwayin ek lon term. Nou ti pe dir ou dan tit, 500 000 doz vaksin Sinopharm inn aterir dan Moris yer aswar. Sa nouvo kargezon vaksin la pou permet Moris akseler so kanpagn vaksinasion ek rapros avek liminite kolektif. Ziska ler, pre 600 000 dimoun inn fer zot vaksin, swa plis ki 46 poursan popilasion, ki inklir 291 000 ki'nn fini gagn deziem doz. Bann minis Alan Ganoo avek Dokter Kalesh Jagutpal ek sarze dafer lanbasad Lasinn, Gong Yufeng, ti laeropor yer aswar pou resevwar sa kargo vaksin la. Enn reportaz Cynthia Moutou. Se a 21h25 ki vol MK103 Air Mauritius finn aterir Plaisance. Li finn amenn enn kargezon 500 000 doz vaksin Sinopharm. Vol la ti dekole inpe pli boner dimans apremidi depi laeropor internasional Beijing. Apre bann formalite dizaz, kargezon 500 000 vaksin finn debarke depi lasout lavion. Enn deziem komann ki finn plase par Minister Lasante ek Bienet, apre komann ki finn resevwar le 20 me dernie, setadir 500 000 doz, ek 100 000 doz ki finn resevwar kouma donasion depi Lasinn an avril dernie. Sa nouvo kargezon la pou permet Moris akseler so kanpagn vaksinal, kot preski 600 000 dimoun finn deza vaksine. Nou'nn ariv nivo bann gran pei ki boukou plis devlope. Dan 4 mwa, nou'nn fini vaksinn 50 poursan de nou lapopilasion an term de premier doz. A sa ritm ki nou pe ale la, nou satisfe. Kouma le gouvernman ti pran langazman, le Premie Minis ti pran langazman, ziska lafin de septanm, nou pou fini vaksinn 60 poursan de nou lapopilasion, toulede doz. Lor preski 600 000 Morisien vaksine, plis ki 291 000 finn gagn zot segon doz. 500 000 doz Sinopharm ki ti rantre, li finn permet nou akseler nou kanpagn. E mintnan, avek sa 500 000 la, ou kapav imazine ki direksion nou'nn pran, ki vedir ki nou, nou kanpagn de vaksinasion, li pe al an bon trin. Dan tou bann letid ki montre dan lemond, vaksin se enn solision. Li pa zis enn solision kont COVID-19, li osi solision kont bann varyan ki pe vini, li osi solision pou ouvertir nou frontier, li osi enn solision ekonomik. Sarze dafer lanbasad Lasinn, Gong Yufeng, finn reiter soutien Lasinn pou ki Moris ariv ziska iminite kolektiv. China launched a worldwide emergency humanitarian. Lasinn finn lans enn operasion mondial dirzans imaniter. Ziska zordi, nou finn fourni plis ki 450 milion de doz de bann vaksin a 100 pei. A lavenir, Lasinn pou kontigne ed bann pei an devlopman, ikonpri Moris. Developing countries, including Mauritius. Pe atann lezot kargezon vaksin, notaman sou dispozitif COVAX, ek depi Linion Afrikenn atraver African Medical Supplies Platform ek African Vaccine Acquisition Trust. Gouvernman Emira Arab Ini inn fer enn don 5000 doz vaksin Sinopharm a gouvernman Moris, enn soutien ki ankor enn fwa prouv bann relasion diplomatik solid ant nou de pei. Anbasader Moris dan Larabi Saoudit, Shaukat Ali Soodhun, inn fer enn remiz sinbolik a minis lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, dan Port Louis zordi gramatin. Bann detay avek Nitoucha Jia. Plizier pei kamarad finn donn zot soutien a bann lotorite morisien dan lalit kont Covid-19, notaman atraver bann don lekipman medikal ou bann vaksin. Emira Arab Ini vinn ankor enn fwa soutenir Moris dan so kanpagn vaksinasion atraver sa don 5000 doz vaksin Sinopharm la. Mo'nn fer lapel au nom du Premier ministre et au nom du ministre Jagutpal pou nou kapav gagn inpe vaksin. Zot finn fer enn zefor, zot finn donn nou. Nou tou nou bizin met latet ansam pou konbat sa. Parski se pa zis Moris ki pe gagn problem. E se pa aster la li pou fini. Nou bizin travay pou lavenir osi. Nou pe exprim nou remersiman a United Arab Emirates ki zot osi finn fer enn don a Moris pou ki nou kapav kontigne vaksinn nou popilasion. Nou bizin dir, dan enn moman parey, bann pei ki ami, ki touletan vinn ed a so prosin, e nou finn trouv li zordi, kouma sa finn materialize. Konpagni Mega Dental ki opere dan Moris depi enn kinzenn lane, finn li fer enn don 2 tonn lekipman medikal. Mega Dental a à cœur de venir en aide aux Mauriciens durant cette période difficile de pandémie. Donc c'est pourquoi nous avons décidé de faire le don de 2 tonnes d'équipements de protection, donc des masques, des blouses, des lunettes, également des visières. Sa bann don la, selon minis lasante, finn fer dan enn moman krisial akot lakanpagn vaksinasion anti-Covid-19 pe bat so plin. Bann laboratwar minister lasante inn analiz 812 tes PCR ziska 6 er zordi tanto, finn detekte enn ka Covid-19 dan testing center lopital SSRN, li enn abitan The Vale. Sa ka la touzour ankour investigasion. Finn ena osi enn ka ki'nn detekte an karantenn o zour 7. Se enn pasian ki ti ena enn tes PCR negatif kan li ti admet dan karantenn, e ziska zordi, ena 251 ka aktif Covid-19. Site Martial, enn parti Plaine Verte avek enn parti Le Hochet, Terre Rouge ek Riche Terre pou vinn zone rouz apartir 8 er aswar zordi. Dokter Kailesh Jagutpal inn fer lanons dan konferans de pres National Communication Committee Covid-19 zordi tanto. Minis lasante inn rapel linportans vaksinasion ek mintenir bann zes baryer dan lalit kont koronaviris dan Moris. Kouma nou ti pe dir ou, delimitasion dan Morselman Foundon finn etann ziska Le Hochet, Terre Rouge ek enn parti Riche Terre. Konsernan Vallée des Prêtres, delimitasion inklir zonksion Vallée des Prêtres ziska Site Martial ek enn parti Plaine Verte via larout Pamplemousses. DCP Jhugroo inn donn sa bann detay la, alor ki lakse a Plaine Verte ek Site Martial konpletman interdi. Larout Pamplemousses pou ouver zis pou bis, pou instal bann baraz routie dan plizier pwin. DCP Jhugroo inn konfirme ki bann rezidan Chitrakoot pou gagn zot permi spesial selman pou bann aktivite esansiel disi dime. Nou pe extend tou sa rezion la. Sa se larout Pamplemousses ki li al ver Port Louis. Tou larezion de larout de Pamplemousses, nou gagn lari Magon ki monte, nou mont lari Magon, epi sa, nou vini, nou gagn Diego Garcia Street, ki li al fini avek Kanal Angle, e li revini, li rezwenn dan sa zonksion de Vallée des Prêtres, larout de Pamplemousses. Tou sa rezion ki trouv alinteryer la, li pou dan zone rouz apartir de seswar. Nou kapav dir ke larout Pamplemousses pou res ouver pou bann bis sirtou e bann izaze, me selwi ki trouv dikote de Plaine Verte e Site Martial, tou sa bann aktivite la pa pou ena. Alor tou sa la pou ferme, me de lot kote, sa pou ouver. Tou sa bann ti akse ki nou ena dan Plaine Verte, tou sa la pou bloke par lapolis. Nou pou ena bann metal barrier ki nou pou mete e nou pou ena bann roadblock a diferan bann pozision ki nou pou kominike pli tar dan lasware. Nou gagn li dan larezion de Le Hochet, Terre Rouge e enn tipe dan Riche Terre osi. Nou gagn Avenue Capucine, nou gagn lari Saint Joseph, ki desann la, e nou gagn Morcellement Goolamally ki tourn inpe par la. Alor, tou sa rezion la, nou finn bizin anserkle. Vien nou extend sa red zone de Morcellement Foundon la pli larz e pli gran, pou inklir larezion de Léocé. Lot kote semin, Old Road, nou ena enn lot rezion isi ki apel KJW Lane. Ladan nou gagn plizier ka, kot nou trouv lekol de Terre Rouge. Alor, seki pou arive dan sa rezion la osi, nou pe met enn lot zone rouz, enn lot cluster isi ki nou pe bloke. Seki pe arive, nou pran enn parti de semin M3, enn parti de semin Old Road, seki Old Flacq Road ki nou dir, Port-Louis, li al ver Port-Louis, epi sa, nou zwenn sa de sa rezion la. Sa osi so bann detay nou pou done disi seswar. Petite Accoules, li pa dan zone rouz, Petite Accoules pa dan zone rouz, e nou pe fer laranzman pou donn bann dimoun bann permi. Me selman, bann dimoun ki trouv dan zone rouz Vallée des Prêtres, zot pa pou gagn permi, selman bann dimoun ki fer bann aktivite esansiel. Ek donk, minis Lasante, nou ti pe dir ou, inn fer sa lanons la zordi dan konferans de pres National Communication Committee COVID-19 zordi tanto, ek minis Lasante inn rapel linportans vaksinasion ek mintenir bann zes baryer dan lalit kont koronaviris dan Moris. Nou ekout enn extre. Bann ransegnman ki nou finn gagne, li bien sokan. Ou kapav imazine ki alepok nou ti ankor dan enn lepok, enn peryod kot nou ti ankor dan nou deziem faz de reouvertir. Le rasanbleman, li ti zis ziska 10 dimoun. E la, kan nou finn, tou sa linformasion la finn amenn nou avek sa bann ka la, li ve dir ki sertennman dimoun finn bien iresponsab e get iresponsabilite, fer bann rasanbleman kot nou finn arive, avek otan de ka, avek otan de dimoun met an karantenn, li enn kiksoz ki li bien serye. Touletan, kan nou finn gagn ka kot dimoun pa finn respekte tou bann konsign ki nou finn done, sirtou kan li dan lalwa, lapolis, nou pou port plint a lapolis e lapolis, biensir, li pou azir. Nou finn osi pran desizion, kan nou get sa kantite ka nou finn gagne la, ki ena ankor bann rezion ki pou rant dan zone rouz. Alor, enn parti de Terre Rouge, li ti deza dan zone rouz, mintnan sa nou pou etann li. Nou pou osi met an zone rouz enn parti de la rezion de Le Hochet. Avek sa, pou ena enn parti Plaine Verte osi pou rant dan zone rouz, e Cité Martial, li osi, li pou dekrete kom zone rouz. Ek Minister Ledikasion pe inform piblik ki bann lekol dan zone rouz pa pou ouver dime ek ziska nouvel ord. O nivo primer, ena Jean Lebrun Government School, Morcellement Raffray Government School. O nivo bann Specialized Education Needs School, ena Islamic Cultural for Disabled Children ek Century Sen School dan Plaine Verte. Nou rapel ou ki sa bann lekol la pou res ferme ziska nouvel ord e li osi konsern bann lekol pre-primer ki trouv dan zone rouz. Zordi finn ena larantre pou 403 nouvo rekri lapolis. Sa group la ki inklir bann trainee depi Moris ek Rodrig pou koumans plizier mwa formasion avan ki zot vinn bann polisie o servis de zot pei. Training pou adapte avek bann nouvo defi lasosiete, zestion bann katastrof, violans domestik ou ankor siberkriminalite. Deor dan Lezip pou liber port-kontner ki blok Kanal de Suez an Mars, apre ki finn konklir enn lakor indemnizasion avek bann propriyeter ek bann asirer. Toulede parti inn dir ki Ever Given pou gagn lotorizasion merkredi pou kit Gran Lak Amer omilie kanal kot li ti met li an fourier, pa finn donn bann term lakor, me Lezip ti demann 550 milion dolar. Ever Given, ki 400 met dan longer, ti kwinse lot kote kanal apre ki li ti eswe dan bann divan ki ti violan. Avan nou kit ou, bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, nou rezion, li sou linflians enn kouran-der modere, bann niaz ki pe vinn depi les pou inflians letan dime gramatin, lesiel pou degaze dan lanwit, tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. Lesiel pou mi kouver dime gramatin avek bann niaz dan les ek lor bann oter avek bann ti lapli. Letan pou bon pandan lazourne, tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 28 degre lor lakot. Enn divan es-sides pou soufle a anviron 20 kilomet er avek bann pwint 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes 2 met 50 ki pou ameliore gradielman dime. Bann sorti